mayam puno putaram no seri Chang Naina Sajel Twdrbdi masal sigi mapangan hanthari habi hiram masida paudam mataminasi masal sontha bahibisi yamna toina thengnaba thawong amani khudong chadabasi mayoknaba miyoi singna karigumba thaba ama tawke hana wakhalda khanjaba tarabasu masal sonthrkpana maram oiduna pak hek pangthokpa ngamde masal sinaduna hakchang sajel tawdaba haibisina masal sonthrkpagi khwaidagi maroiba maramni toina sinadaba tarabadi masal manungda yawa fiber ponmak phet onthorai masina maram oiduna mamangda irai laina tawba ngamlamba thabak kaya pak hek tawba ngamlakti Chang Naina Hakchang Sajel Twdrbdi tamna tamna masan kan khalakuna awabasi kokhan mangammi adubu sahi yamsilaktuna ahal oiraklabadi pak hek phan mangamde masal gi mapangal khwadagi kanba sahi matang asi masa gi sahi kundagi na kuncha phawge manungda leba miyoi singni malemba khwadagi maming salaba phawraba sanaroi singsu hairaba sahi matang asi da leba miyoi na ayambani adumo namak Chang Naina Hakchang Sajel tawduna masal gi mapangal kan khathan ba haibasi sahi matang amada hekta dumang lokhat pa yaba thorangni Hauzik maglam sang sen balam zenda masagi sahini pu helba miyoi kaya afaba lamjeloi amamam oina leiba adumak yauribani maram aduna oining ba sahi matang oijerabasu hakchang phana leinawai damak masalgi mapangan kanhan nabona bahibasi yamna phaba khongthang amani adubu sahi khara yamsilaklabadi hakchang sajen tawba haudringai da ningthina khang hairaba trainer natraga physiotherapist amagi pautak lauduna khudong thiba thoroktana ba section thorang local haugadabani Sahi yamsilakbaga iroinana masalgi mapangan sonthari amasung hana naha oiringai da irai laina tawba ngamlamba thabak kaya ahal oiraba kanda pak hek tawba ngamlakti masi miyoi ayambada ning makainingai gi masak oiba tarabasu Chang Naina Hakchang Sajel Twdrbdi masalgi mapangan tamna tamna mukan khathanba yai haiba wafam asi kawroidabani karigumba kanda anaba makhal kharana masan sontharaknabagi maram oihalli khudomaina flu glandular fever ICV Lyme disease hepatitis C TB Malaria, syphilis, polio amadi dengue fever na masal sonthahalli miro lingai manung amasung matungda nupi khudimaki e da yawa steroid ki chang wangkhalakpaga loinana iron watpana maram oiduna masal sontharai kariguma matamda laina makhal amana matam sangna naba tarbadi masal da e amasung nutrient sing phangan mangamdaba maramna masal gi mapangan sontharai kanaguma maikhu sinaba amadi saksa yuthak phajadaba miyoi singsu cholesterol wangkhalaktuna e puba singli utong sing punjilakpadagi masalda E marang kaina phangbang amdaba maramna masal sontharai diabetes na naraba miyoi singsu masal sontharaktuna hakchang sontharai e da yawa sini gi sang wangkhalakpadagi masal fiber gi mathau lekhiba amasung singli phunjilakpadagi phiba masi ohelakpani thamoi gi mathau ningthina tawba ngamdraba miyoi sing amasung thabombi gi anaba leba miyoi singdasu masal sontharakpa thengnai kini ne mathau phajana tawraktaba matamdasu khudongcha dabasi ohelai hakchang da yawa red blood cell watpagi thawongbu anemia haina khangnai Hibam asi mayoknaraba miyoi singda e na masal singda oxygen marang kaina phangan mangamdabadagi masal sontharai masal singbo hothenana amanga ta thogan ba yaba maram kaya marum lai khwaidagi maroiba maramdi sana khona bada sokpa panba yawkiba asini karigum matamta warming up tawdana Hakchang Sajel Twdrbdagi masal sokpa yawi matamda da masalgi fiber singdagi e thoraktuna pongkhalai amasung ngangsang ngangna khamdana e asi basaklai masina maram odana masal sontharai Atopa na yek yaurappa matamda sarib hidak langthak singi side effect oina masal solakpa yawi matam sangna maikhu sinaba yu thakpa amadi hidak managi pothok sinaba nasu masal sontharaknabagi maram oihalli masal gi tissue sina oxygen amadi maroiba enzyme sing phangdabadagi phiba masi ohelakpa maramna mangjawna lokhatpa yaba section thorang singdi Chang Naina Hakchang Sajel tawduna e da oxygen warang kaina phanganba amasung numit khudingi masi yoba chinjang masal suna chaba haibasini khwaidagi han hana sontharakadaba masaldi khong amasung khwanggi masal singni mathangda te topa masal sing chu tamna tamna sontharakani maramaduna Hakchang Sajel tawba matamda akhanga hi sing tanaduna khong amadi khwanggi masal sing mapangan kankhat hannaba honagadabani masigi sumathakta numit khudingi ngaihak nungsa yaiduna vitamin D phangnaba honagadabani aroibada ngasigi paudamgi video yengbirba punongpu thagatchari